O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Komaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eda sa vakarau vavaca yani oqo na vula ni cagilaba kei na taro e dodonu meda na taroga se da sa vakavakarau tiko li. E vakadeitaka o Joeli Cawaki na ivukivuki ni minisita qarava na leqa tubukoso ni levu na vakacaca e biuta koto o Winston e via vakatakila na lailai ni noda vakavakarau. Namaki me na lako sivita na noda vanua e tolu na cagilaba donumaka na kena vula. Ena Vakaraubuka oqo sa na rawa kina vei kemuni na gonevuli mo ni na sikova na National Emergency Operating Centre e Suva ka vulica na veika e dodonu me na caka ena gauna ni cagilaba. Ena sega ni semati koya na isoqosoqo vakapolitiki na National Federation Party kei na dua tale na isoqosoqo. Vakadeitaka na iliuliu ni NFP o Dr Biman Prasad ni ratou na duri ga vakataki iratou. Rogoci tiko na itukutuku ni na sema se cokovata o NFP kei na Fiji Labour Party, vaka kina na SODELPA. Sega ni ciqomi rawa e dua na itukutuku mai vei Mahendra Chaudhry na iliuliu ni NFP kei Sitiveni Rabuka na iliuliu ni SODELPA. Tukutuku rogorogo vinaka vei kemuni na dautei dovu, oya na kena sa kacivaka na Sugar Industry Tribunal na isau ni dovu ena iotioti ni musumusu sa oti. Sa tosoi cake na sosomi mai na 70 na sede ki na 2 na dola dua na tani dovu. Oqo na tubu e vakadonui ena matanitu ka sa na tekivu soli ena Vakaraubuka. Sega ni dua na musumusu ena vakayacori ena sosomi oqo. Ki na qito, vakaraitaka o Ben Gollings na daunivakavulici ni timi ni Igiladi ni gadreva me na mai veivakavulici ki na noda timi ni rakavi lewe vitu. Oqo na veika e vakadeitaka ki na tabana ni tukutuku na ABC Pacific. O Gollings e a vakaitavi tale ga ena sotasota ni rakavi lewe vitu ena Central Coast Sevens mai Australia ena mua ni macawa sa oti, ka sosomitaki o Sea Kolinisau ena timi ni Daveta. Sa tu na nona vakanuinui o Gollings me na sosomitaki Ben Ryan. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai nanuma ena Bula FM kei na Radio Fiji One, ni qai rogoca kina na kena vakamatailalai. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo o Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.